Pada kesel. Bayangin aja kerja di sini udah tahunan. Yo Mas. Saya, Kenapa balik? Pak, siapa? PT. Kenapa dia? Jadi itu jadi ributnya. Iya, harus hormat. Nah, begitu. Ngerti lo. Oh, banget mah. Yuk. Mak. Wah, wah. Dari tadi. Makanya orang punya merek jadi di depan aja dong, di belakang pakai. Ini Pak, masa iya itu dibagelin sama sepatu Pak? Jangan percaya, Pak. Bang siapa? Kali. Karena nenek-nenek ngadu mulu. Kenapa balik? Maksudnya begini, Pak. Ah. Saya lihat bapak-bapak ABRI itu kan kalau latihan pakai pisau komando. Terus? Saya kan